Je weer zo even. Ik mag niet opvallen. Klopt. Ja, moet je dit wijzer is. Wat ze staan in de man? Ja, nou ken in orde ook hè. Ja. Ja. Thank you.